Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche interview series-ot olode je artist-o age, se artist-o nangan olode Dangubi Dimpi Chakma. Te ei series-ot mui Dangubi Dimpi Chakmare tare mui welcome gurim, tare mui patturu turu janem. Di tore welcome, ei mane mo channel-ot. Ju ju. Te ta pisodi mui agedi biography video banei dong, ta mane bahut mane gaan ele, mane nuo nuo gaan ele update di dong, biography video tumi jodi no so de hamakkai guri sei pariba, ei video bo link-anot mui di dim, se video, ei video description-ot se biography video link-an di dim, hamakkai guri check guri seba. Te icche tare first time lagbe nebe, direct mane mui hokkani mane question pujuri me, tar bahut busy schedule, se busy schedule-ottun mane motte biline, amatte biline, ama bekkunotte biline te ekkena somoy nigile, tare somoy aro ekbar mui tare mane patturu turu janem. Te di bego batte hoisa mane hinguri agoj, hi hobor, gom agoj? Gom agoj. Gom agoj. Te hondor hondor gaan tui mane tui do gaan degoj, ba hi hoide gaan legoj, goja dos, tar poredi gaan gaj. Te hondor hondor gaan mane tui mane banaj? Aro hodokkon somoy lage tui gaan banade se? Mor begottun bej gaan baneyong mo jibonot romantic song. Mui ekkere jokke class 9-ottun dhurinei mui, class 9-ot edo. Sekkettun dhurinei mui gaan gei. Ebong monot agede prokritir bishoy ninei mor first gitto mui gei. Te se porettun dhurinei mui mane romantic song mane ja baneyong besir bhag oi romantic song. Sad song hom oi elak, ikko na dibe elak sad song. Se sara ikko dhormiyo gaan elo, ikko na dibe. Accha. Ei sidu song. Te ikkine do mane banei jangor, ikkine do tumi sei por mui hi dhoronor gaan banangor, romantic. Tobe bejbhag mor gaanun olakke romantic song. Romantic song-o ugure base gurinei mui gaan banang. Thik, thik. Te DC Music channel-ot ikko gaan mane, ene do balukko gaan jeyon noi, tobu mane ikko gaan mui particularly mui mention gurim, Rini Sana. Siyot mane Dangu FM Bru, hallo mane tui collaboration guri diyos. Ta siyan se journey ekkana hoisa mane, gaano do bari dol gom mane mui. Hinguri hi bolla mane siyan? Rini Sana gaanno actually mor monanot icche de Changma gaano loge loge judi mane onno iye gunoreyo, onno jatittun judi borenei mane ana jai gaannot, sale hoito ba arekkena iyegan music, iyegan arekka dol oi pare. Se sidegan gurinei mui FM Bru sannen mane singer-ore peyong ebong tare dinedi mane gaannore gaweyong ebong siyen do tumi sei por ekkene mane result-an hi. He, thik age. Bohut dol oye do. Ta hono tara rehearsal gotte je hissu hosto piyoj nai mane, Chakma bhasani gotte je? Hono rehearsal ene do hai hui hissu nei, tar loi mor degayo noi. Se jokke Rini Sana gaanno gora oye sokke tar loi mor degayo noi. Te accha. Tar loi bana phone-odi jogajog, tare phone-odi hoyong, phone-odi lyrics-an di padiyong, te nije nije practice gocche, te more aunty dage, te hi hoide aunty oye na noi. Te hi honne mui iye guri gurai tare hoyong bile tui dole gor, dole practice gor. Te jiddur pare dole practice gocche, bas, te result-an do tumi sei por Rini Sana gaanno, te jiddur mane Dol oye, bahut dol oye, mui bari dol peyong, ekdom hobar nei. Mui review video baneyong, sa behind the scenes siyano mui degong mane, jenai tumi no so hamakkai gurinei sei pariba oi. Tar poredi Bijut, ama Chakma Biju je gelo goi, siyot tui Bijubi mui Bijudon, se gannoyo mane ejer gurinei mui podang tang guri dong, mui lakke babi me ai. Te se bisoye ekka se ganno to sangadik gurinei hit oye. Se ganno mui actually mone gocchonge oi Hiramoy Chakma, Dangu Hiramoy Changma, te ganno compose guribo ebong bekkan tare hub hije icche somoyot hintu Bijur ek maj no obo, ek maj age mane hoi thoyong, hintu iye gotte gotte deri oi jeyegoi amar. Te tare ganno legibatte hoyong, hintu tairo mane somoyor iyete ganno thik oi compose gocche, hintu ekkena mane iye elo. Te dijone milinei ami iye gocche, ei gannore thik gocche, compose gora gocche. Te Tuhin Chakma gune je nahi music-an mane iye gocche, edit gocche, teyo hintu bor. Mui Tuhino nangano mui iyot hoi pem. Karon teyo ui je backing vocal jeni de oye, seni hintu tar credit. Accha, Tuhinor. Accha. Te Hiramoy do obossoi mane hi hom se ganno starting mane te hub dol compose gocche ebong lyrics ani hub dol de, lyrics ani te oi di, te composing-ot mui tare ekkena help gocchong, ui ontoragun jokkene nahi bana oye se ontoragun mane mui iye gocchong, hi honne tare ekka sahajjo gocchong ei sidu. Tar pore ni, siyot mui aro ekkan dekkong, Dangu Hiramoy Chakma first time te mane Chakma ganot acting gocche de mane. Te siyot mane to ganot de mane te mane gocche, te ta performance guri garai mane tor henne mane feel eje ekkunu mane? Mui asole mor sinde elo de, mane Hiramoy Mo ijebe te ekko chocolate hero. Mui siddor hoi. Chocolate hero. Chocolate hero. Senotte mor mane ecche de hi mui judi tare ei gannot mui tare nejange oi, Changmagunor moddhe hoito chocolate hero ijebe te mane porichiti pei pare. Te se karone mui tare iye gocchong, propose gocchong bile tui ei ganno iye guribe nahi. Te hoye, teyo raji oi jiyegoi, agree oye, te mui do ekdom huji. Te gom oi lakki, mane tui bujibi, mui bujibi, tui bujijon ganot gom oi lakki, siddur song hoi. Na, na, mui bahut tore mane ei channel-o through diyo mane tore mui dhonyobad janai mane, karon tare chance don, karon nuo nuo concept mane Chakma music industry-t apply gorana hub dorkar. Ta tuiyo mane se first tor credit eje de mane, je mane tui ek nombor tor initiative se gano mane collaboration, second time mane ama Chakma jador hero bore mane tui mane tare hi hoide singer bore hero baneye tui. He, chocolate hero ba mane ice cream hero, hero to hero ni. He, ei sen mane mor bari gom lage. Ta mui aja gorim ba aro hujuli ragem, future-ot tui mane onyo mane singer-ore sikkuri tui chance dibe, karon tui ekko producer, tor balokkani role age, gan legos, compose goros, producer, nije gan gas, ta senotte Changma jador bahut tor contribution age, senotte mui tore ekdom mane iye mane pattur pattur janim ai. Te next tui hi gan ejer to channel-ot, hi gan seba buli mone goron? Mo channel-ot next day mui iye Bru song dibar ekkan sinte dhara gorongor. Dega jok hi oi to hoi no parong, tobe ebo song sinte dhara agede Bru song mane ekkan iye guribo. Accha. Siyot obode ole jemon Changma ar Brur mixed. Accha. Diyanor mixed-e mane mui gan, Ganno obode ai? Gannor banebar sangor siyot Bru hodayo thebo, Changma hodayo thebo, lyrics-anot ei singiri guri sinte gorongor. Ta bebon lok tumi sunila, tar mane dol gan ikko obo, ibe do collaboration obo, mane Chakma Tibire mix obo age, se sikkuri mane talent ani mane barede jodi mane gom lage diye mane, tara talent, Chakma talent mix noi. Te Dangubi tor ikko mane channel-ot ikko gan ecche de Monor Somari, se ganno do hi Nepali type, Assamese type baji robo ma bare gom hidung. Te se dilunge Dangu Supen Chakma aro Dangubi Bondona Chakma, tara juri ene do balukko nayok nayika agon. Tobu tui tarare hingiri tarare select gorle ar se ganno banade se mane hodo hosto peyos ba hingiri hi gorle sen ekkana tui alap gorai. Accha, accha. Se ganno actually hub mane mono gobirottun mane bana jiye. Sibe hitte mui ikko gan banang, mui singiri no bojong. Just monanot ecche se mane gannor surbo ecche mor. Se surbo doge doge mane ganor lyrics ani mor bojjong leganat. Te legat bojine surbo doge doge mane lyrics ani jingiri ecche. Mui siyen oi, iye, result an siyen oi. Mor hono mane preparation no elo je mui ikko gan leganat bojong. Mui compose gorode sob somoi mane siyan monottun jiyen gobirottun eje, monottun hoyto ba se romantic side gan ecche mor. Te ultimately mor mone oyede se surbo mane gom lagibo, se surbo loi te lyrics ani gai gai ejiyegoi mor. Jiddur ecche siddur audience-une do sei padon, hi hobare gom lager na no lager. Tobe iyen thik mui se ganno hub gobin monottun baneyong, ei siddur hom mui. Te ar nayok nayikar mane bachai, mane choice-an Supen ar Bondona. Te Bondona o hub chehara di hub mature, hub sweet mile te. Te Supen, te o hub ekdom handsome. Handsome. Handsome hoi dim. Te mor dristite mui senotte oi Supenore choice gocchong ar sot nayika Bondonare iye gocchong mui. Na, ganno dol oye, mui sangadik guri dol peyong. Te je nahi tumi no so, tumi hamakkai gurinei seba goi, se video bo link an ei video description ot mui hamakkai guri di dim. Te bego last e tor besat somoy no lom. Ama audience unore tui ba tor je regular audience agon, tor fans agon ba audience agon, tarare hi message dibar sas? Ju ju bekkunore, mui idur hom, more support guri jor. Mui senotte tomare ektal patturu turu janang bekkunore, bekkune hojpana di jor more egotal gurinei. Te last di mui iyen oi hom, DC Music ore support guri jo ebong more support guri jo, hojpana di jo. Bas idur oi mor message. Te bebon lok, ei interview an jodi tumi gom peyotte oi sale ekkena like, comment, share goccho, aro jene first time ei channel ot eccho de sale ekkena doye gurinei channel subscribe goccho.